Khuthadza yona Kha nḓila ya Ndi ḓo rabela Kha ri a vhidze Maanḓa a Mudzimu Musi ro swika kha ḓambuwo Ri ḓo weliswa nga u rabela Thabelo ri fhumuse Thabelo yambo khuthadza Yesu Thabelo i ḓo khuthadza Thabelo yambo khuthadza yona Nga nḓila ya ndi ḓo rabela Kha ri bonye maṱo ri wane thabelo. Dzinani ḽaṋu Yesu Kristo wa Nazareta. Baba ri fhano phanḓa ha tshifhaṱuwo tshaṋu kha no madekwana kha tshumelo yashu Murena Mudzimu Khotsi ashu yo fhelelela. Baba ri khou ni humbela uri ya no vha na riṋe. Mudzimu Khotsi anga ni farise vhana vhaṋu vhoṱhe vho swikaho fhano Murena Mudzimu Khotsi anga vha na zwililo mbiluni dzavho. Baba wanga we ndini mutandululi wa zwililo, ndini mutandululi wa dzithaidzo, ndini mutandululi wa, ma, wa malwadze. Ri Baba itani zwoṱhe zwi Murena Mudzimu Khotsi anga ni tshi itela muvhuso washu wa ṱaḓulu u itela uri Murena Mudzimu Khotsi anga vha kone u vhona maanḓa aṋu. U khou takuwa muṱhanga waṋu hafhanoni na nḓivhadzo dza ḓuvha. Murena Mudzimu Khotsi anga, ta, tani zwi ita uri Murena Mudzimu Khotsi anga a ri vhudze zwine nga khazwo Murena Mudzimu Khotsi anga zwa ḓo ri fhaṱa. Murena Mudzimu Khotsi anga zwa ita uri tshimbile nḓilani yavhuḓi Murena Mudzimu Khotsi anga. Ri a livhuwa uri ni ḓo ri farisa nga Kristo Yesu ni khou vhuya. Amen. Haleluya! Haleluya! Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha madekwana hanoni eh kha service yo fhedzisela. Eh ndi service yo fhedzisela ri fhano muṱani. Haleluya! Eh ri tshi livhuwa vhathu vhe vha ri konḓelela na vhaeni vhoṱhe u bva tsha matsheloni u vhuya u swika zwino. Haleluya! Ee, Mudzimu a fhaṱutshedze, lu songo vha lwo thoma na u guma. Matsheloi e, ri khou wanala e, hafha fhasi Tshithotholwe. Amen. Hezwi ri tshi vho nyago yela hangeini tshivhilwi, tshifhaṱo khetshi kha tshanḓa tsha tsha u ḽa, bisi dza magwaba dzi paka nga hafha, Riṋe ri nga hafha, ri kereke hanefhaḽa, Sunday school nga matsheloni, quarter to 9 service yo thoma, quarter to 2 ndi service ya vhuvhili. Amen. Ee, ri kha ri vhonale ri tshi swika hangeini hune ra kuvhangana hone. Ee, riṋe ri lushaka lwa ivangeli, vha tshi vhona ro vhuya ro to rali Tshivhidzo tshihulwane tshi Tshiombo, vhafunzi vhatsho ndi Vho Kutama. Zwino ri livhuwa Mudzimu ngavho musi vha tshi khou ṱhogomela na madavhi oṱhe ane a vha hone. Amen. Ri ri khou livhuwa mushumo muhulwane mungafha we wa vha hone fhano u thoma mulovha. Ṋamusi ri khou valelisa. Amen. Ee, Mudzimu a fhaṱutshedze. Ee, ri dzulesee, ri thetshelese. Ah, tshi tshidziki hetshiḽa tsho fhedzisela tsha tshi vha tshone tshine tsha ḓifhesa. Amen. Haleluya. Ri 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 khou livhuwa eh ri tshi khou vha na nḓivhadzo hedzi dzi tevhelaho kha vhane vha vha ḓo funa u tevhela Vha tsa hangeini fhasi vha kwamana na mukegulu Vho Ramalida na mukegulu Vho Muhudi, vha ḓo vhona zwori vhathu vha swikisa hani hangei fhasi thembeleni. Amen. Ri khou livhuwa Mudzimu ngazwo. Ri dovha hafhu ra vha na fhungo ḽa uri nga dzi 30 dza November, dzi 30 dza November ndi, ndi mafheloni haya, ri na mushumo muhulwane hangeini kerekeni Tshiombo, une muṅwe na muṅwe u khou memiwa. Ri kereka naye, a ri kereki naye, U khou memiwa. Ndi mushumo muhulwane une hoyu mushumo u fariwa ṅwaha na ṅwaha, wo no tou vha na dzina ḽa uri ndi mushumo wa nyonesano. Amen. Vhaṅwe vha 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 khou wela camp meeting vha ya haningei for 21 days, vhaṅwe vha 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 khou sala. Ra ḓa ra ṱangana nga dzi 2 dza January vhaṅwe vha tshi khou vhuya. Amen. Zwino hedzi dzi 30 vha eh, vhathu vha khou rambiwa uri kha vha swike eh, na vha na na vhaeni vha vho rine na vhone ri khou vha ramba uri kha vha swike kha ḽeḽi ḓuvha ḽa nyonesana. Amen. Ndi ḓuvha ḽihulwane ḽine dzi branch dza vho rine dzoṱhe dzi vha dzo ṱangana. Ndi amba nga dzi branch dza vho rine dzine dza wela fhasi ha tshiombo fhedzi ndi nnzhi vhukuma. U thoma bende Mutale hangei, ra vhuya Vhurivhuri, ra ḓa Mapate, ra ḓa fhano ha Luvhimbi, ra ya ha Mahonisi, ra ya Shandima, ra gonya nṱha Tshidzivhe. Amen. Dzi ndi dzi kuvhangana fhedzi nthihi. Kha vha vhe tshipiḓa tsha muṱangano wonoyo. Ri khou livhuwa Mudzimu ngazwo. Vha thetshelese dzinyimbo dza vhoriṋe, tshifhinga tsha Ipfi ḽa Mudzimu vha tou zwondolola mufunzi a no ḓo vha o ima hafha. Vha mu, vha bvumele nga amen. Eh, hezwi vha khou ita amen i nga a i tou pfalanyana mara i khou ita mushumo nga ngomu mbiluni yavho. Vha bvumele nga amen. Eh, vha ḓo wana Mudzimu arali vha na vhulwadze vhu tshi wa, arali vha na thaidzo i tshi fhela. Haleluya. Eh, ri, ri, ri khou livhuwa. Eh, ri, Tshino ndi tshifhinga tsha dzinḓivhadzo dza mushumo wa Mudzimu. Nḓivhadzo yo thoma ndi ya uri kha ri rabelise u bvela phanḓa ha evangeli. Haleluya! Ee, tshidimela tsha evangeli tshi khou gidima nga maanḓa. Ṋamusi, ṋamusi kana kha vhege ino, tshiṱitshi tsha tshidimela tsha evangeli Tsha tshifhano makonde ha vho Ramalida. Amen. Hu ḓivha na vhathu vho rengaho thikhithi vha dzhena. Amen. Ee, ri rabelise na murangaphanḓa ee wa lutendo lwashu vhaingameli vho Sinyathi na muṱa wavho. Haleluya. Ee, ri zwi ite ri tshi zwi funa, Mudzimu u ḓo ri fhaṱutshedza ngazwo. Ri rabelise na bodo dzoṱhe dza mashango oṱhe, bodo ya Zimbabwe, ya South Africa, ya Botswana, ya Malawi, ya Mozambique na iḽa iṅwe ya Australasia. Ri uh, ndi vho Aroni navho uri vha tshifhinga tshino kha ri vha rabelise misi yoṱhe uri vha tshi tikana na muthu wa Mudzimu zwi vhe zwavhuḓi. Ri rabelise vhafunzi vha Venḓa, vhafunzi vhashu vho Mpfuni. Amen. Ee, ri vha rabelise vhone na muṱa wavho, Mudzimu ḓo ri fhaṱutshedza ngazwo. Ri songo hangwa u rabelisa tshanḓa tsha vhafunzi, vhafunzi vha Govha ḽa Tshivhasa, vhafunzi vha tshivhidzo tsha Tshiombo, vhafunzi vhashu vho kutama na muṱa wavho. Haleluya! Ri khou livhuwa Mudzimu ngauri na zwino nga madekwana ri kha ḓi vha navho. Haleluya! Ee, Mudzimu o ri itela tshilidzi, ra vha navho ḓuvha ḽoṱhe, u thoma tsha matsheloni, masiari na zwino nga madekwana. Kha ri vha tike nga dzithabelo misi yoṱhe, Mudzimu u ḓo ri fhaṱutshedza ngazwo. Haleluya! Eh, ri, ri, ri khou livhuwa. Eh, ri rabelise vhashumi vhoṱhe nga ngomu nḓuni ya Mudzimu, vhadikoni, vhatshumaeli, dzi Sunday school teachers, vhaimbeleli na riṋe roṱhe sa tshivhidzo ri rabelisane. Haleluya! Ee, kha ri pfe Oh, mushumo muhulwane we Mudzimu a ita vhukati ha vhoriṋe. Haleluya. Ah, Mudzimu ri fhaṱutshedza vhukuma mani. Haleluya. Eh, hafha ndi ndi vhe vha ṅwalisa. Amen. Eh, hu na muṅwe o fholaho a songo ṅwalisa. U ḓo tou vhona ngauri tshiḽa tshitaela tshe nda ri tshi gonya ngatsho mbete tsho fhela, ndi vho tou gonya zwavhuḓi. Amen. Eh, vhe vha ṅwalisa uri vho fhola Ndi vhathu vhavhili. Amen. We thaidzo yawe ya tandululwa ndi muthu muthihi. Amen. Ee. Hafha kha ivangeli ri tshumedzo hangwelwa zwivhi wa wana vhukhethwa na ndovhedzo ya maanḓa a muya mukhethwa. Zwino kha ri pfhe a zwino mishumo Mivhuya ye Mudzimu a ri itela. Ee, we a ṅwalisa uri o wana ndovhedzo ya Muya Mukhethwa o vha muthu muthihi. Amen. We a wana vhukhethwa. Amen. Vhukhethwa ndi u tshenisiwa ha mbilu. U na thendelo yo vhonana na Mudzimu. Amen. Ndi muthu muthihi. Amen. Ah, ke uyu mushumo muhulwane. Amen. Mushumo muhulwane ndi wonoyo. We a ṅwalisa uri o bebwa hafhu, o hangwelwa zwivhi. Amen. Amen. Ndi muthu muthihi. Amen. Haleluya. Amen. Muthu muthihi. O hangwelwa zwivhi. Amen. Upfuna ḽiṱaḓulu ḽi a ima ḽa takala uri heḽi dzina ḽo vhuyelela buguni ya ngwana. Amen. Una thendelo yo dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Ah, ndi zwihulwane mani. Amen. Ri khou livhuwa Mudzimu eh ngazwo. Eh ri tshi livhuwa tshifhinga itshi tshe Mudzimu a ri adzima eh a ri nga ḓo tshinya mushumo wa Mudzimu, ri ḓo sia kha Muya Mukhethwa u khou tshimbila nga nḓila ine wa tshimbilisa zwone. Amen. Sedzesa, Thank Ri ite thabelo. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Ini Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakobo vha murabela. Muṋe wanga ro swika kha tshumelo yaṋu afha Jesu wanga ya u fhedzisa. Muṋe wanga ro zwi vhona Mudzimu wanga nga tsha matsheloni na riṋe u bva tsha mulovha. Muṋe wanga ri a tenda zwo ni hone khou mona mona Mudzimu wanga. Ni khou itela u fhodza malwadze, ni khou itela u hangwela zwivhi na Muya Mukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Rani muṱanga waṋu afha Jesu wanga a to ri vhudza ndavha ya u fhedzisela ya tshifhambano. Muṋe wanga ndi a tenda Mudzimu wanga zwo ni ḓo takuwa naye afha Mudzimu wanga na ima naye. Muṋe wanga ri ra fhola malwadze ipfi ḽaṋu ḽi tshi bva ngauri ipfi ḽaṋu a ḽi bveli fhedzi afha Jesu wanga. Vha hone Mudzimu wanga vhane vhaṅwe a vha thu pfa uri tshi khou yela gai. Vha vuleni maṱo ni vha vule na dzimbilu. Muṋe wanga vha kone u vhonala Mudzimu wanga ngauri khou ṱoḓea ri vhanzhi muvhusoni wa Mudzimu. Fhaṱutshedzani ipfi ḽaṋu nga nḓila ine ya mangadza nga dzina ḽa Jesu Kristo no khou vhuya u swika ri a livhuwa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu nga ano madekwana. Khou livhuwa tendelo u swika kha tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Vha ro lavhelela uri khamusi mukala vha ḓo ri valela. Mara mukala vho humbela ṅwana wavho uri a ḓe a vale. Hallelujah. Mudzimu u ḓo ri fhaṱutshedza ngazwo a thi ri. Kha ri dzhene ipfini ḽa Mudzimu. Vhaheberu 13 verse 8. Vhaheberu 13 verse 8. Yesu Kristo u ḓivha ene. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Mateo 4 verse 23. Amen. 4 verse 23. Amen. Jesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Amen. Mishumo ya Vhapostola 13 verse 38. Amen. Amen. Uri ni khou vhudzwa na u hangwelwa zwivhi na ene Amen. na u pfumelelwa zwoṱhe na fundo luga khazwo mulayo wa Mushe. Amen. Mateo 1 verse 21. Amen. Mateo 1 verse 21. Beba murwa ane wa ḓo mbira dzina ḽa Jesu ngauri ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. Mateo Mishumo ya Vhapostola 10 verse 38. 10 verse 38. Amen. Verse 38. Amen. Ri a zwi ḓivha ngauri Mudzimu ene Yesu wa Nazareta o mu ḓolisa Muya Mukhethwa na maanḓa. Amen. A enda a tshi tonda a tshi fhodza vhoṱhe vhe Sathane a vho vha kandeledza ngauri Mudzimu o vha e na ene. Kha ri fhedzisele ngo vhala Yohane 7 verse 37 to 40. John 37 verse 7 verse 37. John 7 verse 37. Amen. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, a re na ḓora a Muvhilini wawe u ḓo elela ha bva milambo ya maḓi a tshilaho. Verse 39. Yes. A ralo a tshi amba muya une vha mu tenda vha ḓo u ṱanganedza. Ngauri Muya Mukhethwa o vha sa athu u ḓa, Yesu a vha sa tsha ya vhugalani hawe. Verse 40. Verse 40. Amen. A tshi ralo vhanzhi vha kha gogo vha zwi pfa vha ri, nga ngoho uyu ndi ene muporofita. Haleluya. Ri khou livhuwa u vhaliwa ha ipfi ḽa Mudzimu. Hafha kha Vhaheberu 13 verse 8 i ri Yesu Kristo ha shanduki. U ḓivha ene mulovha na ṋamusi na lini na lini. Haleluya. Ri khou tshumela Yesu a sa shanduki. Yesu a sa dzheni feshenini. Yesu a si na zwitaila. Haleluya. Yesu wa mulovha wa ṋamusi na lini na lini. Mulovha a u khou ambiwa mulovha nga Ḽavhuṱanu, hu khou ambiwa Yesu wa u rangani. Ndi ene ane ra khou mu tshumaela fhano kha ḽa Makonde. Haleluya. Vhaṅwe o vha fhodza mulovha na ṋamusi u ḓo vha fhodza, u ḓo vha fhodza na matshelo. Vhaṅwe o vha hangwela zwivhi mulovha na ṋamusi u ḓo vha hangwela, u ḓo vha hangwela na matshelo. Vhaṅwe o vha tonda mulovha, a vha tonda na ṋamusi na matshelo u ḓo vha tonda. Vhaṅwe o vha tandululela dzithaidzo, vhaṅwe a vha fhaṱela miṱa, na ṋamusi u ḓo zwi ita. Tshihulwane vhana vha miyanga ndi u tenda. Haleluya. Musi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou bva ngo to rali, iwe wa ḓiwana, wa ḓivhona, wa ri Mudzimu wanga ndi a u livhuwa ngauri wo mbona, u tambuli ndi nṋe. Haleluya. Samusi luimbo na mupfa muimbi a tshi khou amba a tshi ri ndi ḓa nṋe ndo to rali, na iwe vho nga ano madekwana u nga ri Mudzimu wanga na nṋe ndi ḓa ndo to rali. Haleluya. Ndi zwavhuḓi u tshi khou ḓa phanḓa ha muṋe wau. Vhathu vha vha sa zwi ḓivha. Arali vha tshi zwi ḓivha zwa uri Mudzimu ndi ene muṋe wavho, vhathu vha sa ḓo tambula. Haleluya. Vhathu vha khou tambula ngori vha khou ya kha zwi si zwavho. Zwashu ndi hezwi, zwa hashu ndi hezwi. A thi ri hu na zwa hashu zwine ra zwi imisa ra ri ndi zwa hashu, mara zwi no khou ri tambudza musi zwi sa ri lamuleli fhethu. Mara arali vhathu vha vha tshi zwi ḓivha, arali ndo vha ndi tshi zwi ḓivha uri zwa Musekene a si zwa hashu, nda sa ḓo vha na ndavha nazwo. Zwa Munyai a si zwa havho, zwa Gaigai a si zwa havho, mara ndi zwone zwine vhathu vha khou tevhelela zwone, ndi zwone zwine vhathu vha khou ḓitambudza ngazwo. Zwa vha zwa havho zwi sa vha nakele na, zwa vha zwavho zwi si vha fhe mulalo na. Zwa hashu ndi hezwi. Haleluya! Hezwi zwoṱhe ro no ṱangana nazwo nḓilani. Thi nṋe ndo no bebwa ha Musekene, kana thi wa ha Musekene, ndi bva ṱaḓulu Mudzimuni. Ṋama heinoni ndi yone ya ha Musekene. Haleluya! Mara muya hu na hune wa bva hone, hayani ṱaḓulu Mudzimuni, hayani ha Baba. Ndi ene Baba vhane ra ḓisa vhone nga ano madekwana. Baba vho zwi vhona vhathu vha Makonde vha tshi khou tambula. Baba vha zwi vhona vhadzulapo vha Makonde vha tshi khou tambula, vhadzulapo vha shangoni vha tshi khou vhona vhona, vha tshi khou ṱoḓa mulalo, mulalo vha sa u wani, vha tshi khou ṱoḓa mutakalo, mutakalo vha sa u wani, vha tshi khou ṱoḓa ludzula, ludzula vha sa lu wani. Ngauri mashudu mavhuya ṋamusi nga ano madekwana, ngauri Muṋe wa vhathu o ḓa vhathuni. Zwi bva kha nṋe na vhone uri ya mu tenda na kana ri khou vha na vhathu vha kereke a ri vhathu vha kereke yo ngauri na vhathu vhafunzi vha tshi khou amba uri vha dzhena ṱhanu na nṋa mara dzi ngo vha lamulela a dzi ngo vha bvisa zwivhini a dzi ngo vha fha mulalo muḓini mara vha ri wana vangeli vha ri vha wana Jesu vha ri vangeli ndi maanḓa Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho a thoma kha Vhayuda ya kha Vhagerika na musa kha Vhavenḓa vha hashu. Arali vha tshi tenda mafhungo a kha u tendana mafhungo a kha u tenda vhana vha miyanga arali vha nga vha tenda a thi ri vha zwi ḓivha vhane vha khou lwala ende dokotela o vha vhudza uri vha khou lwala thi ri vha tenda uri ndi khou lwala. Haleluya. Naho vha sa pfi tshithu muvhilini mara vho ya dokotela vha vhudza vha tenda uri vha khou ita mini vha khou lwala vho zwi tenda. Zwino ha kha uyu baba baba uri ntendeha ndi u fhe zwavhuḓi hezwo vha ri sa tendi. Haleluya. Zwo ima ndi zwivhili ri to nanga u nanga u tambula u tshiya wa swika lufuni kana wa nanga u bva thambuloni wa pfa wa ya muḓini wa Mudzimu. Haleluya. Ṋamusi nga ano madekwana zwi simple ngo to rali zwi sina ndavha uri zwo to ita hani tshihulwane ndi u tenda fhedzi iwe wa wana zwau nga ro dzula ngo to rali nga ano madekwana ḽiṱaḓulu ḽo dispatcher roṱhe ro dzula hafha phanḓa ḽiṱaḓulu ri khagala na mbilu dzashu dzi khagala na. Vhutshilo hanga zwo ya ita mini? Ya zwi ḓivha. Ende a tshi zwi ḓivha o ḓo paka. A hone mabuto afha. Thavha ri nga sia vhana nga maṱo a ṋama. Mara vha nga takusa lutendo. Vha nga zwi vhona ri ya nga phakhadzhi hone. Vha dzhia nga lutendo. Zwashu zwoṱhe hafha. Vho ḓa vha khou ṱoḓa mini? Vha khou lwala. U fhola hone. Muthu a khou kwashea. U fhaṱwa muṱa zwi hone. A vha na mulalo. Mulalo u hone. Vha na thaidzo ya vhana. Thandululo ya thaidzo hone. Muṅwe haho khamusi u khou ḽiwa bva haningei makhuwani. Ṋamusi u vhuya hawe zwi hone. Zwi bva kha uri vhone vha ita mini? Vha ya tendana. Arali vha hana u ḓo ḽiwa swika tshifhe u ḓo vhuya nga bogisi. Mara vha nga tenda ṋamusi nga ano madekwana. Zwezwi ivangeli kha tshumedzo ngo to rali. Arali vhone vha nga takusa lutendo, dzi a phakwa ṋamusi nga ano madekwana. Matshelo nga matshelo vha ḓo mu vhona a tshi fana tshi ndi a vhananga, ndi a vhananga ndi khou vhuya. A tshi khou vhuisa ṱhoho dza vhathu. Thi vhona vha no vhuisa ṱhoho dza vhathu, hoyo u ḓo vhuya a sa khou vhuisa ṱhoho dza vhathu. U ḓo vhuya a takuswa nga maanḓa a ivangeli. U ḓo vhuya a takuswa nga lutendo, ngauri vhone vha takusa lutendo. A thi ri vha no tshimbila pfu ḓo vhuya, o vhuya. Mara ṋamusi nga ano madekwana, ṋamusi nga ano madekwana, arali vhone vha tshi tenda, a zwi na ndavha ri na fhedza miṅwaha mingana, mara vha tenda ṋamusi nga ano madekwana, ṋamusi ya vhuya. Haleluya. Vha khou dinwa nga mini? Nṋe zwine zwa khou vha dina thi zwi ḓivhi, mara vhone vha zwi ḓivha. Khamusi nṱhanga khou daha nyaupe. Haleluya. Mara ṋamusi nga ano madekwana, arali vhone vha nga takusa lutendo, uri Yesu wanga wo mbona, ende ndi mulandu wa zwivhi zwanga, o mbona zwivhi zwanga uri zwoṱhe zwi luge. Arali vha mangula zwivhi zwavho zwoṱhe zwi a luga. Ṅwanani ndi hone a khou penga hone, u ḓo mbulayani. A thi ri dziṱhanzi vhathu vha luvhimbi. Hao ṅwana wa luvhimbi. Ndi wa rali guda. Ndivhuwo. Wa wa dzula o ngalangala a sa wanali mara nyawo vha ivangeli khou tshumailwa ivangeli iyi i khou tshumailwa ipfi ḽa ri ṅwana na musi uya vhuya vhe vha takusa lutendo vha takusa lutendo ipfi ḽa ri ḓo muwana ima muravothi ene nga vho vha muwana ima muravothi na vha wana musi uya vhuya khamusi vha tou bva pfusi basa u ṱhoya nḓou khamusi vha tshi ya vha ṱangana naye mara arali vha nga tenda mudzimu wa zwimangadzo dzimane nda khou mutshumaila ndo vha ita zwikanukisa amba nga yesu wa mulomo a sa shanduki haleluya arali vhaṅwe vha itela mulovha na nṋe u ḓo ri itela arali ndi vho wa rali guda a vhuya na wa vhuya vhuya arali vha tshi tenda kha vha ri dziṱhanzi na zwa uri makholwa ya vhuya kha vha ri dziṱhanzi nahone vho tshila phasa houḽa mufumakadzi vho kholwa makhuwani vha sa vhuya mara mufumakadzi a khou ivangeli khou huwelelwa mufumakadzi a takusa lutendo munna vha vhuya vha khou nanga mini nga no madekwana haleluya vha khou ṱoḓa mini nga no madekwana vha ṱoḓa u takusa lutendo vha takusa lutendo vha dzhia zwine zwavho adara vha takusa lutendo vha khou ḓa vha dzhia zwine zwavho vhone vha ṱuwa vha ya hayani zwoṱhe zwavho zwa luga u thoma ṋamusi thabelo ya vha history ndo vhuya nda tambula ndo vhuya nda ḽa nga ḓiripi ndo vhuya nda dzula ndi si na munna o kholwa ṅwananga ndo vhuya nda dzula miṅwaha na miṅwaha tshi khou daha nyaupe mara ya vha ḓivha zwa kale ṋamusi ya thoma vhutshilo vhuswa fhedzi arali vha tshi tenda ṅwana wa tshikolo khou ṱoḓa mini khou ṱoḓa phasa khamusi ṅwana u na vhabebi tshikolo tshi dzheniswe nga vhabebi khoyu munna wa tshifhambano ane nga ano madekwana zwinamba zwau zwoṱhe zwo lugela kamba munna ane vha muḓivha ndi ngazwo vha tshi vhona ri tshi amba ri tshi tou gala ngo to rali ngori vhathu vhashu vha khou tambula ngo sa ḓivha arali vha tshi pfi vha ḓivha a thi ri vhana zama mizamo na musi nga ano madekwana vha tshi swika vha paka zwoṱhe vha paka zwoṱhe vha posa mulindini vha ri khou ṱoḓa u thoma nda zama thome ndi vhone zama u vhone vha ḓo ḓa vha ri vhudza wa za u vhone zwa si tshena kusasa vha ḓa vha vhone vha ḓo ri vhudza matshelo tenda u vhone vha ṱanziela iwe muṋe ḓe lutendo haleluya tshi ri vho tambula a vho ngo tambudzwa nga nga zwi ngo eḓana mufumakadzi o vha khwambiwa hafha masiari o vha tshi pfi khou tumba hafhaḽa u ṱhukhule ṱhodzi ya tshika yawe a itela mushonga ngayo a ḽe mara a tenda a tshi khou ri u ḓo wana ṅwana a si na vhone zwo to ralo a vha ngo neta na. Haleluya. Mara ṋamusi nga ano masia madekwana munna wa tshifhambano. Haleluya. Munna a sa shanduki, a sa dzheni feshenini, a si na tshitaila, tshitaila tshawe ndi lutendo. Haleluya. Tshitaila tshawe ndi to tendwa fhedzi. Arali vha nga mu tenda ho munna, ha vhono ya mangadza. Haleluya. Arali vha nga mutendo muno ḓo vha mangadza. A thi amba nga kereke, a thi ri kereke vho dzhena vho wana mulalo. Kereke vho dzhena, a thi ri vhudzula lu hone. Kereke vho dzhena, a thi ri zwi khou tshimbila muṱani, vhana vha khou dzhena tshikolo, thi ri vhathu vha khou shashata nga shango, mara vha membara khulwane kerekeni musi zwi ḓo luga lini? Zwi sa lugivo. Fhamba nga munna wa tshifhambano, munna a sa kundwi, ane mini ndo ṋewa maanḓa oṱhe ngei ṱaḓulu na fhano fhasi nga ḓasi ha ḽifhasi. Haleluya. O ḓo to tendwa vha vhone hayo maanḓa. Haleluya. Mateo 4 verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. O tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, ano maḓuvha u khou tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Venḓa. Haleluya! Na musi u fhano Makonde, u khou ḓo ya na maṱungu-ḓe na malwadze-ḓe a fhodze arali vha tshi tenda. Haleluya! Vha nga to nanga vhone vha no ṱuwa na vhulwadze havho. Haleluya! A khou ḓo lila, a khou ḓo thabelo ndapfu, vha dzula hanefho zwezwo, vha dzula hanefha. Arali vha nga to tenda uri hanga vhulwadze na musi u sala fhano, i nga ngoho vha sala fhano, vhathu vha yo ṅwalisa uri nṋe ndo fhola, vha sa dovha vha mu thetshelesa. Haleluya. Upfi a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho. Nṋe ri khou tshimbila ri tshi huwela ivangeli miḓini yavho. Haleluya. Ri tshi khou huwela munna wa tshifhambano. Haleluya. Ri tshi khou mu garanta hoyu munna uri u ya fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu arali vha tshi tenda. Vha ḓo guma philisi u swika lini? U swika lufuni. Vha fa vha ya gai? Haleluya. Mara vha nga mu tenda ho munna, vhulwadze u sala fhano ṋamusi. Haleluya. U guma philisi ṋamusi zwi a khauwa arali vha nga mu tenda ho munna. Haleluya. Munna wa tshifhambano, munna a sa balelwi, munna a sa kundi nga tshithu, u khou ḓa fhedzi u ḓiwana. Vha ḓivha arali vha nga ḓiwana vha ya khayo vhone vhaṋe, vho thoma vha ḓiwana vhone vhaṋe uri a no lwala ndi nṋe, a no khou tambudzwa nga zwivhi ndi nṋe. Vha ri mini nga ano madekwana? Haleluya. Khoyu munna wa tshifhambano, munna a sa kundi nga tshithu, munna ri na maanḓa oṱhe. Thaidzo yawe i khou ṱoḓa maanḓa a ṅanga, thaidzo yawe i khou ṱoḓa maanḓa a dokotela, i khou ṱoḓa maanḓa a hoyu munna. Arali vha nga mu tenda, vha ḓo vhona zwi kandukisaho. Arali vha nga mu tenda, vha ḓo vhona tshimangadzo. Vha ḓo bva vha tshi ila vha vhoṱhe. Vha ḓo imbela vha re, ngavhe ndi zwi ḓivhe, arali ndi zwi ḓivhe uri Yehova na nṋe mpfunavho. Nda ḓa ndi songo fhedza tshifhinga ngo vhona vhona. Hai, ni anga tshifhinga tsha tshi sathu swika. Ḓuvha ḽavho ḽa ḽa ṋamusi, ḽo ri vha pfa ivangeli ḽe ḽa ṋamusi. Haleluya. Vha nga amba mbiluni yavho nga ano madekwana uri ndo tambula zwo eḓana. Haleluya. Vha amba vha ri ndo lwala zwo eḓana, ngauri mulamuleli wanga o swika. Mulamuleli washu hone roṱhe ṋamusi nga ano madekwana. Mulamuleli waṋu muṱhanga u hone ṋamusi. Mulamuleli waṋu musidzana u hone ṋamusi. Mulamuleli wa vhamianga na khotsi anga ṋamusi nga ano madekwana u hone. Ṱoḓa uri vhone vha mutende. Haleluya. Mishumo ya Vhaapostola 10 verse 38. Hu pfi ni a zwi ḓivha zwa uri Mudzimu ene Yesu wa Nazaretha o mu ḓolisa Muya Mukhethwa na maanḓa, a enda a tshi tonda, a tshi fhodza vhoṱhe vhe Sathane a vha o vha kandeledza, ngauri Mudzimu o vha na ene. Khou amba nga munna o ḓolisiwaho Muya Mukhethwa na maanḓa, ane a khou enda. muṅwe munna. Haleluya. Hu na munna o vha ṋamelaho ane u vha itisa zwine vha si zwi fune vha sa funi. Haleluya. A thi ri vha ita zwivhi vha sa funi. Haleluya. Vha tshi khou zwi vhona uri zwivhi zwi khou vha vhangela malwadze, zwivhi zwi khou vhanga thaidzo muḓini, mara vha ita zwezwo ngauri vho kandeledzwa nga tshikeleme ṋowa ya kale na kale. Mara ṋamusi nga ano madekwana, haleluya, pfela tshi tenda tshi fhodza vhoṱhe vhe Sathane a vha vha kandeledza, ngauri Mudzimu o vha na ene. Na ṋamusi nga ano madekwana u khou ḓo tenda vhoṱhe vhane vha ḓiwana uri ihi na mani ndo kandeledzwa nga Sathane, ndi zwifha ngo tou rali nga mulandu wa uri ndo ṋameliwa, ndi tswa ngo tou rali ngauri ndo ṋamelwa. Vha sola vha sa funi musi vha luṱanya vhathu vha sa funi vhathu vho lovha matshilo vha si nga dovhi mara vha dovha vhuyela hanefhaḽa ngauri vho kandeledzwa nga Sathane. Haleluya. Vha zwifhele na hayani vha vhuya vha to zwi ḓivha zwori ma vha zwifhi zwone, vhanga vha zwifhi zwone, makhulu vha zwifha, vha zwifha vha sa funi, na zwiḓuhulwane na zwiṱukuṱuku zwi a zwi ḓivha uri makhulu vha zwifha ngori vho ṋamelwa nga tshikeleme. Na musi nga ano madekwana lulimi lu nga tshintshwa arali vha nga mu wana ho munna. Thiri vha koloda vha sa lifhi, vha khou themba vhutsha ngori vho ṋamelwa nga tshikeleme. Na u vha tea vha koloda mara vha khou themba vhutsha, vha dovha vha amba vha ri thi nga mufhi a tshi ḓa ndi ḓo musema ngori vha sema ngori vho ṋamelwa nga tshikeleme. Na musi nga ano madekwana. Haleluya. Ri ri mini nga ano madekwana? Khoyu munna wa tshifhambano, mutondi wa vhathu, vhofholeli wa vhathu, mulamuleli wa vhathu. A vha mufuni vho, a vha mufuni vho. Zwezwi ni tshi khou amba ngo to ralo, na ene hone vhukati hashu u khou mona mona uri na u pfuni vho. A u pfuni vho ndi u fhodze malwadze, a u pfuni vho ndi u fhe mulalo, a u pfuni ndi u fhaṱele muṱa, a u pfuni vho vhana ndi vha lugise. A thi vhana vha tsha pfa na vhone vha dovha vha amba vha ri ndi vhana vha ano maḓuvha, ndi mulandu wa zwivhi. Mara ṋamusi nga ano madekwana, arali vha nga rembuluwa vha ya kha hoyu munna wa tshifhambano, uri vha hangwela zwivhi a vha lugisela zwoṱhe. Haleluya. 13 verse 38. Hu pfi ḓivhani-ha inwi vhahashu uri ni khou vhudzwa ḽa u hangwelwa zwivhi nga ene, na u pfumelwa zwoṱhe zwe na kundwa u luga khazwo nga mulayo wa Mushe. Haleluya. Haleluya. Vangeli ri tshimbila ri tshi sumbedza uri vhathu vha tea u hangwelwa zwivhi. Haleluya. Mbilu i ṱambe, vha vhe na vhuṱumani, hu vhe na vhudavhidzani vhukati havho na mini na Mudzimu. Vha tshila vha tshi tshilela nnyi? Mudzimu. A hu na sa funi u tshila sa iti zwivhi. Hu ravho vhathu vho ṋamelwa nga mini? Nga tshikeleme. Ndi ngazwo muthu a tshi ri ita zwivhi a ḓisola uri mara ndo ita ni na. Mara matshilo a dovha a vhuyela hanefho. A vha na maanḓa o zwi kunda zwivhi. U khou ṱoḓea malofha muṱhannga hoyu. U khou ṱoḓea u hangwelwa zwivhi. U kereke a fhedza a songo eḓana. Thi ri vha membara khulwane ya kereke. Mara vhathu ni nala na musi ne vha muṋangoni wa dzikereke musi. Zwezwi vha ri khou dzhena kerekeni, muṋangoni wa kereke ndi ri khou solana. Haleluya. Ngori a vha nayo mini kha ngolo ya zwivhi. Hu khou ṱoḓea uri vha ite mini? Vha hangwelwe zwivhi. Vha wane maanḓa a u kunda zwivhi. Vha ḓivha ra vha nga hangwelwa zwivhi. Haleluya. Shango ḽi tshi ita zwivhi vhone vha tou mangala uri e na hezwi zwi a itiwa shangoni. Haleluya. Ngori vhone vha ḓuvha vho bva kha ḽeḽo shango ḽa mini? Ḽa zwivhi. Vhathu vha tshila vha tshi ita zwine vha si zwi fune, vha tshi vhidzwa nga madzina hone vha ya lwa vha ya kwata, mara ndi zwone zwine vha tshila zwone. Arali vha tshi semana vha vhudzwa upfi mudzi wa semana vha tendi, mara thi vha tshila zwezwo. Mudzi a zwi tshela vhudzwa upfi vhone vha no zwi tshela nga maanḓa ha tendi, mara ndi zwone zwine a tshila zwone. Phombwe a i tendi uri i phongwe, mara ndi zwone zwine ya tshila zwone. Ndi uri vha ita mishumo ine vha si fune. Haleluya. A vha na maanḓa o i kunda, mara ra vha nga wana tshithu tsho no pfi u hangwelwa zwivhi, vha tshila sa ndau i sa ḓivhi nyofho, vha tshila vha sa iti zwivhi, vha tshila na zwi tama vha sa zwi tami, vha fushea nga zwine vha vha nazwo. Haleluya. Zwino vhone vho no vha nayo khangwelo ya zwivhi, arali vha sathu vha nayo vho lindela mini? Ende kha vha ḓivhe hezwi, arali vha nga to ita mistake wori vha bve shangoni, tsiri zwino ngoho vho i ḓivha yori ndi khou balelwa ngori thi ngo ita mini, a thi ngo hangwelwa zwivhi, vha ita mistake wa Mudzimu vha pfa vha songo mu wana, Vha ḓo fa vha tshi lila. Haleluya. Nga mulandu wa uri ngoho vha ita mini? Vho i pfa, ende ngoho yo fhelelaho. Vha ḓo fa vha tshi semana, vha tshi semana vhafunzi vha kutambula a thi ḓivhi vha tshi ṱoḓa mini a makonde. Mara mulandu u ḓo vha u na nnyi? U na nṋe. Ndi songo itaho mushumo. Ngauri haya mafhungo vhewa vhana vha miyanga ndi awe muthu u woṱhe. Thiri maḓani vhavhili vhavhili vhaṅwe vhewa afha. A si ya vhona hoyu mungana. Mafhungo ndi avho vha vhoṱhe. Vha tshi bva vha songo vhudzisa mungana. Kha vha vha dzeule ipfi vhone vhaṋe vho dzula vha vhoṱhe. Vha dzhia tsheo vha vhoṱhe. Vhona ri nga pfi mazha. A thi ri khou bala na ro beba khwathi. Mara ri nga pfi mazhani. Haleluya. A vha nga si na mungana wavho. U ḓo fa vhidza vha kutama uri vha ḓe vha tshumaile. Ene a sala tshi rembuluwa vhone vha fa. Haleluya. Vha ḓo fa ivangeli ya ḓo ya tshumelwa lufuni lwavho. Vhathu vhane vha khou tshutshudzana navho. Tshi Tshivenḓa tshi ri mutshutshudzi wa mulandu a si mulifhi wawo. Vhathu vhane vha khou tshutshudzana navho vha pfa ivangeli nga nḓila yo fhelelaho. Ende vha ḓo vha na vhuṱanzi uri mungana washu o fola heleni. Ndi khwine ri rembuluwe ri kwanye lufu lwa hele. Vhane vha fa vho vhofha vha tshi ri vha ḓo tevhela. Rembuluwa muthu washu. Tshifhinga tsho fhelesa kha muya. Tshifhinga tsha tamba nga muya wau. Ndi tshifhinga tsha itela muya wa favor. Uri na nṋe ndi tshi fa kha vha ḓo ḓivhudzisa vha dzula hanefho. Uri na nṋe ndi tshi fa ndi ḓo ya gai. Arali nda nga fa Mudzimu ndi ḓo mu vhona na. Vhahashu ni khou vhudzwa ḽo hangwelwa zwivhi ngae. Uri musi ri tshi fa hezwi le na imba na ro i wana nḓila ri hayani ṱaḓulu ri ya hone zwa vhukuma. Mara arali vha khou imba ri hayani ṱaḓulu ro i wana nḓila vha songo i wana khangolo ya zwivhi a vha nga yi. Ngori a u dzheni zwivhi hangei. Tsini ya dovha na imba na ra u dzheni zwivhi. Na dovha na imba na ra u no ḽoyara. A ri khou tshutshisana mungana musi. Arali vhathu vha tshi pfi vha zwi pfesesa zwine vha khou imba, vha ḓo ita tshithu nga matshilo avho. A huna corruption hangei, a huna bribe hune ra khou ya hone. U dzhena kereke zwi nga lamuleli muthu fhedzi, tshiambaro tsha kereke tshi nga mulamuleli fhedzi, u tshumaela zwi nga vhalamuleli fhedzi na u funza kerekeni kana vha tou imbela ḽiṱaḓulu ḽa vulea a zwi nga vhalamuleli fhedzi uri vha songo wana khango ya zwivhi. Zwino khou ṱoḓea ndi khango ya zwivhi, ndi isakwa nga malofha. Tshi ri mbilu ya vhila-vhila, dzula i tshi vhila-vhila, ngori a i ngo ṱanzwiwa nga malofha. Arali ya nga ṱanzwiwa i ḓo dzula ya fhumula ya ri duu. Ṋamusi nga ano madekwana ni ri mini vhathu vhashu? Ni ri mini vhana vha miyanga? Yo no ṱanzwiwa mbilu, yo no swaiwa mbilu, vho no mu wana Yesu, vha na vhuṱanzi zwo ri vha naye, kana vha khou mu amba nga mulomo vhutshilo vhu tshi khou landula. Ngori na vhathu vhane vha claim uri vha vhakreste vha zwi amba nga mulomo uri nṋe ndi mukreste mara vhutshilo vhu khou landula. Vha vha ṱhanzi yazwo na vhone vhaṋe uri ndi a claim uri ndi mukreste mara vhutshilo vha vhu khou landula musi vha khou vhona nga zwi ḓo fhelela gai. Ha tshifhinga tsho fhela vhathu vhashu. Nga nḓila ine evangeli ya khou gidima ngayo i khou sumba tshiṅwe tshithu uri na tshiṅwe tshithu tshine tsha khou ḓo itea shangoni. Hu khou kuvhanganyiwa lushaka uri musi phalaphala ya mafhelo i tshi lila vhanangiwa vha vho no kuvhanganyiwa vha no dzhena dangani vha khou ḓo sala nga nnḓa vha themba mini vha fulufhela mini. Ngori hune ra khou ya hone vheiwe arali vha nga mesa u muvhusoni vha khou tshumaelwa afha vha khou ya thambuloni ya lini na lini. Heyi thambulo ine vha vha khayo ndi ṱhukhu, vha ḓo ya vha ri ngavhe ndi songo begwa kana ngavhe miyanga ndi begwa ntsombe ndi tshe muṱuku. Mara ri khou livhuwa Mudzimu nga ano madekwana ngori ivangeli yo swika kha ḽa makonde, ngoho yo fhelelaho yo swika kha ḽa makonde. Khamusi vhathu vho i pfa mara kha vha humbule ngazwo miyanga, humbula ngazwo ṅwana wa khotsi anga. Tshifhinga tsho fhela shangoni tsho fhela, tshifhinga tsho tamba shangoni tsho fhela. Vhakale vha nga soko sia miḓi yavho vha ḓa vha dzula afha vha tshi khou ita miswaswo. A si miswaswo ine ya khou itiwa ndi ngoho yo fhelelaho. Ende a thi ri ni khou vhona tshithu, vhafunzi vhanga vha ṱo ri amba uri ni khou vhona tshi tshithu tshi khou dzhia vidio a thi ri ine nga murahu ha miṅwaha ra ya kha uḽa muṱhannga ra ri fheni vidio ḓo ri fha na ḽiṱaḓulu ḽi khou dzhia vidio yaḽo. Zwezwi vha dzula vho tou rali ḽiṱaḓulu ḽi ṱhanzi zwa uri ngoho vhone vho i pfa vho i pfa vha tou i landula. Vha ri mini nga ano madekwana? Kha vha itele muya wavho favor. A itele miya yavho riṋe favor. Tshifhinga tsho fhela Yesu khou vhuya. Na lufu vhathu vha khou vhona lu khou gidima nga nḓila i mangadzaho. U fana vha sa lwali, u fana dzitshetshe. Vhone vha khou vhona ungari vha ḓo tshila u swika lini. Vha songo postpone tshifhinga. Ri songo postpone tshifhinga. Tshifhinga ndi tshetsho tsha ṋamusi. Zwezwi vende tshi khou wela ngo tou rali hanefha Ramalinda khamusi yo ḓela vhone. Vhone vho heyi vende a i tshimbili mahala. Nga September ra ri ya mashamba ngei. 4 weeks ri ya mashamba muḓini muthihi. Mathina evangeli yo tevhela muthu muthihi. Mathina maḓuvha awe shangoni o fhela. Haleluya. Ri tshi tou fhedza mvuselelo muthu a vha khou ṱuwa. Khamusi na vhone ya tevhela vhone ya vhona uri maḓuvha avho shangoni o fhela. Kha pfi vha lugise muthu wa hashu. Vha songo tamba nga tshifhinga ngauri ḽa matshelo a vha ḽi ḓivhi. Vha takala ṋamusi mara matshelo vha ḓo vuwa vha songo takala. Ṋamusi vha kha ḓi pfa vha na maanḓa. Vha kha ḓi sa ḓambete vha ya vha tamba vha ambara vha tamba vha ḓola vha naka. Mara tshi ḓo swika tshifhinga tshine vha ḓo tamba ya tamba. Vha tama u dzhena khonzeni vha ḓola vha wana si tsha nambatela. Mara ṋamusi tshifhinga tshi tshi kha ḓi tenda, mutakalo tshi kha ḓi vha hone, kha vha ṱoḓele muya wavho nḓila. Kha vha lugise vhutshilo havho. Vha tshile kha ḽeḽi shango vha tshi khou ṱamba vha tshi ḓola mara vha zwi ḓivhe zwori a thi khou naka kha ḽino fhedzi. Ṋamusi ndi tshi yo lala ndi ḓo lala ndo naka, nda vuwa ndo naka. Haleluya. John 7 verse 37. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzela a ri, Arali na ḓora nga ḓe a ṋea nwa. Ane a tenda u amba maṅwalo, muvhilini wawe wa ḓo elela bva milambo ya maḓi a tshilaho. Haleluya. Ndi ḓuvha ḽa vhuḓi nga ano madekwana. Haleluya. Hu pfi nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu. Na ṋamusi ndi ḓuvha ḽihulu. Na service ndi service khulwane. Ngori ndi service yo fhedzisela fhano Makonde. Haleluya. Hu pfi Yesu a ima a vhidzelela. Vha vho dzula tshimimani vhanna na vhafumakadzi. Vha tshi khou ita zwavho ene muṋe a siho vhukati havho. Mara zwi vhona zwori vho ḓa vhuṱamboni ndi zwone. Mara vha khou ṱuwa na maḓoro avho. Vha khou ṱuwa vha songo ṱamba. Vha khou ṱuwa vha songo lamulelwa. Ngori vha khou kereka vha tshi lwala, vha khou kereka vha tshi tambula. Mara a ima ene muṋe wa mushumo uri vhana vha baba vho tambula zwo eḓana. Na ṋamusi o ima fhano kha ḽa Makonde uri vhana vha baba vho tambula zwo eḓana. Arali vha tshi tambula vha ḓo tambula vhone vhaṋe ngo tou nanga havho. U khou vhidzelela ṋamusi nga ano madekwana ine a re na ḓora, a re na ḓora maḓi a ṋanwe. A sa khou amba ḓora ḽa maḓi. Haleluya. A sa khou amba ḓora ḽa maḓi. A sa khou amba nḓala ya vhuswa. Khou amba ḓora ḽa malofha. Uri hei wo songo ṱambaho, hei wo sathu hangwelwa zwivhi, ndi ḓa u hangwelwa zwivhi. Ṋamusi nga ano madekwana Yesu a ima fhano kha ḽa Makonde u khou vhidzelela uri he mutambuli, he mutambuli, iḓani u lamulele ngauri ndamulelo yau i hone. He wa mulwadze, iḓani u fhodze ngauri u fhola hau hu hone. Na wa mukhethwa ane lwendo lu vho lemela, iḓani u fhe maanḓa ngauri maanḓa a hone. Vhana vha muya nga tshifhinga tsho fhela Yesu u khou vhuya. Tshifhinga tsho fhela Yesu khou vhuya. Tshifhinga tsho fhela vhana vha muya. Zwa vhukuma tshifhinga tsho fhela Yesu khou vhuya. Tshifhinga tsho fhela Yesu khou vhuya. Ni khou vhona shangoni zwo no tou rali. Zwi khou amba uri na muṅwe munna ane a ḓo bva tshi vhonala. Na muṅwe mutsho ane wa ḓo bvela shangoni. U khou ḓo pfula mulela vhutshilo hau. Uri musi o vhea mutsho musi ndi ḓo swika shangoni. Na iwe u wanale wo luga. U ḓo wanala wo tou ita hani? Na riṋe vhana vha muya songo takadzwa gwadamela vha kana tshimbila vhaṅwe vhathu vha rembuluwa. Vha tshi hangula zwi vha tshetsha mutsho mukhethwa. Nṋe vha tamba nga evangeli. Vha ṱoḓa u evangeli. Uri vha khethwa vha khou tshinya evangeli. Vha tshila vha tshi mulenzhe nga mulenzhe nda. Vha tshi fhela soko vhuya. Vha fara vha tamba u tshimbila nayo. Vha tshi fhela soko vhuya. Atakwana zwivhi kha zwa zwivhili. Atakwana zwa zwivhili. Arali tshedzi tsha Mudzimu. Uri na vhakhethwa vha no khou tamba nga evangeli. Vha khou tshinyela evangeli vhafunzi. kha ḓi wanala. Arali vha nga mu vhidzela vha konḓa ṱhongo yashu u ḓo vha hangwela. Arali vha konḓa mukhethwa na muya mukhethwa na maanḓa a muya mukhethwa. Arali vha konḓa maanḓa maswa ḓo vha ṋea. Ṋamusi nga ano madekwana, Yesu a hone vhukati hashu nga ano madekwana. Takusa lutendo, takusa lutendo, takusa lutendo. Dzhia zwine vha khou ṱoḓa. Zwoṱhe zwine ra khou zwi ṱoḓa nga ano madekwana zwi hone. Zwoṱhe zwine vha ila ngazwo nga ano madekwana zwi hone. Takusa lutendo, a vha takuse lutendo, takusa lutendo. Dzhia zwine vha khou ṱoḓa. Takusa lutendo, takusa lutendo. Zwino dzhia zwine vha khou ṱoḓa. Zwoṱhe nga ano madekwana zwi hone. Zwine vha khou ila zwone nga ano madekwana zwi hone. Vha songo tenda zwi tshi huma vhane vha songo zwi dzhia. Ṅwana wa kha claim vhane dzhia nga ano madekwana. Phadzo i hone nga ano madekwana. U vhofhololwa hone nga ano madekwana. Mulalo hone nga ano madekwana. Zwoṱhe zwine vha khou zwi lila nga ano madekwana zwi hone. Zwi bva ngauri vhane vha tenda na. Tenda kha Yesu. Tenda fhedzi. Ndo tenda. Takusa lutendo nga ano madekwana. Arali vha nga takusa lutendo ḓo ṱuwa wo wana zwau zwoṱhe. Arali vha takusa lutendo ḓo ṱuwa tshi pembela. Uri ndo ḓa ndi tshi lwala mara ndo bva ndo fhola. Ndo ḓa ndi khou tambula mara ndo ḓa ndo lamulelwa. Ndo ḓa ndi sina mulalo mara Mudzimu a mpha mulalo. Ṋamusi nga ano madekwana u wana munna wa tshifhambano vhukati hashu. Kha ri takuse lutendo. Takusa lutendo muzalwane. Takusa lutendo muzalwane. Yesu hone nga ano madekwana. Takusa lutendo muzalwane. U dzhia tshine wa khou ṱoḓa nga ano madekwana. Takusa lutendo. U dzhia tshine wa khou ṱoḓa nga